Komið sæl, Jóhann Gretarsson heiti ég og hjá mér Steinþór Þórðarsson. Og þá komum við að því að við förum yfir lexíuhefti númer 16 og það ber yfirskriftina Musterið endurreist. Og þá les ég innganginn af þessu hefti og hann hljómar svo. Borg friðarins, Jerúsalem, á sér sögu sem fáar aðra borgir heimsins geta státað af. Í gegnum þúsundir ára hafa styrjaldir verið háðar yfir þessum stað. Jerúsalem enn í dag en ófriðamesti staður jarðarinnar. Eftirsóknarverðasti staðurinn í Jerúsalem Musterishæðin sem talin vera hvað helgust af gyðingum og múslimum. Á þessum stað reisti Salómon konungur hið fyrsta mikla musteri gyðinga sem Nebúkadnesar konungur Babýlonaveldis lagði í rúst. Síðar meir reisti Heródes á sama stað musterið sem kennt var við hann en eyðilegðist af Rómverjum árið 70 eftir Krist. Og frá þessum tíma hafa menn talað að endurreisa þetta musteri. En hvað segir Biblían endurreisn musterisins? Hver var tilgangur hins forna musteris sem einnig var nefnt tjaldbúðin og helgidómurinn? Hvað var boðað með öllum táknum og helgisíðunum? Og þar sem æðsti presturinn þjónaði fólki Guðs í helgidómnum öldum saman. Hver talar nú máli okkar frammi fyrir Guði? Og þá það fyrsta spurningin og hún hljómar svo. Hver var aðal tilgangur hins gyðinglega helgidóms? Og þá vísað í aðra Mósebók 25:8. Þeir skulu gjöra mér helgidóm og að ég búi mitt á meðal þeirra. Þetta ekki áminning fyrir okkur, Jóhanna, að þegar við göngum inn í kirkju, inn í Guðs hús, sem að hefur verið helgað Guði og kirkjulegum athöfnum, að þar okkur sagt að hann búi mitt á meðal okkar. Og jú, ég held að almennt tala séu Íslendingar í því hugafarið þegar þeir ganga inn í kirkju að hér eru þeir á helgri grundu og það fer vel á því. En svo svo margt í hinnu biblíulega musteri eða kirkju sem að minnir okkur á að það til annað musteri einhvers staðar og okkur sagt að það á himnum og þetta táknmynd það og við kynnumst því betur núna og eftir. Nákvæmlega. Og svo segir hérna að Guð skapaði mannverurnar til að njóta kærleika og samfélags hver við aðra og við erum sköpuð í hans eigin mynd svo að við gætum betur skilið hann og lært að elska hann jafnvel enn meira. Og þegar okkar upprunalegu foreldrar synguðu, rofnuðu þau nánu kynni sem áður ríkti á milli Guðs og þeirra og syndin skapaði múr sem aðskildi okkur frá heilugum Guði. Og tjaldbúðin var sá vettvangur sem gerði honum mögulegt að lifa á meðal okkar. Nálað hans þannig augljós á meðal okkar, hvar sem fólki hans festi rætur. Og þannig átti það að njóta leiðsagnar hans og verndar. Táknmyndir helgidómsins og helgisiðnir kenndu fólkinu að skilja kærleiksríkan Guð þeirra. Og þá komið að númer 2. Hvað kenndi helgidómurinn og þjónustan þar Guð og starf hans? Og við lesum í Sálmarnir 77:13. Ég íhuga allar athafnir þínar, athuga stórvirki þín. Hérna erum við mynd á þá staðreind að Guð sér allt. Hann veit hvað við erum að gera og hvernig við gerum hlutina. Það mjög mikilvægt að allt varðar helgi hald okkar og helgi dóm Guðs á jörðu, kirkjuna, að það sé í hugum okkar heilagt, Guði helgað og ekki bara kirkjulegar athafnir, heldur líka lögmál Guðs sem hefur með það að gera, hvernig við lifum og hegðum okkur. Bara ég kalla boðorðin 10 stjórnarskrá Guðs ríkis. Þau eru það. Og svo segir hér að athafnir Guðs okkur til sáluhjálpar opinberuðust í þrívítar myndum helgidómsins.
Allt í gegnum biblíuna minnst á hjálpræði okkar í margs konar táknmyndum og helgisíðum. Og helgidómurinn útskýrir allt fagnaðarerindið í smáatriðum. Þar opinberast dómur Guðs og miskunnsemi ásamt lýsingunni á því hvernig Guð mun endanlega útrýma afleiðingu syndarinnar. Og Daniels bókin og opinberunarbókin sýna berlega hvernig spádómar þeirra byggjast að verulega leyti á því sem gerðist í helgidóminum. Og oft vikið að helgisíðu musterisins í opinberunarbókinni. Og það fátt eins mikilvægt fyrir okkur að skilja í allri biblíunni eins og það að við skiljum allt sem viðkemur helgidóminum. Og áður við höldum lengra inn í lektíuna að þá vil ég bara minna á að það kemur að því að þegar farið að telja upp hinn ýmsu atriði svo spóðanabrauð eða reykelsi og öldur og svona framvegis að það allra helgasta sem sagt innstu hluti musterisins og þar í að finna örkina með boðrannu 10. En allt sem að í fremri hlutanum það á sína meiningu líka og mikilvægi. Við skulum skoða þetta nánar. Já, einmitt. Og þá komum við númer 3. Hver var höfuð áhersla í helgidómsþjónustunni? Og við lesum í Hebreabréfinu 9:22. Eigi fæst fyrirgefning án úthellingar blóðs. Og svo lesum við hér, helgidómsþjónustan byggðist á fórnum dýra. Hinn átakilega athöfn átti að kenna þáttakandum þá lexíu að án úthellingar blóðs var enga fyrirgefningu að fá eða hreinsun af synd. Blóðið táknar líf og það var aðeins blóð Guðs himinsins, þess sem við syndguðum gegn, sem gat veitt fyrirgefningu syndarinnar. Og það aðeins Jesú, Guðs lambið, sem getur tekið á sig synd alls heimsins. Og það var einmitt í gegnum þjónustu helgidómsins sem Guð sýndi hver dýrkeypt syndasektin Þannig beindi Guð sjónum okkar til hinnar miklu fórnar og staðgengils okkar Jesú Krist. Og þá það spurning númer 4. Hvaðan kom fyrirmyndin að byggingu helgidómsins til Móse? Og við lesum í 2. Mósebók 25:9. Þér skulu gjöra hann í öllum greinum eftir þeirri fyrirmynd að tjaldbúðinni og eftir þeirri fyrirmynd af öllum áhöldum hennar sem ég mun sýna þér. Og þegar Móses reisti tjaldbúðina fylgdi hann í öllum þeirri fyrirmynd sem Guð gaf honum. Og helgidómurinn var ítarlega hannaður af Guði, þar sem hver táknmynd og helgisíður voru mjög mikilvæg. Og upprunlega helgidómurinn var tjaldbúð sem gyðingar fluttu með sér eyðimörkina. Hún var gerð af margvíslegu efni, svo sem akasíuviði, geitarskinnum og dýrmætum málmum, til dæmis silfri og gulli. Og tjaldbúðin samanstóð af 3 hlutum, að það var forgarðurinn og ummál var 46 metrar á lengd og 23 metrar á breidd. Síðan var það hið heilaga og ummálið var 9 metrar á lengd og 4,6 metrar á breidd. Og síðan var það hið allra helgasta og ummál þess var 4,6 metrar á lengd og 4,6 metrar á breidd. Og forgarðurinn var umhverfis sjálft musterið. Aðeins einn inngangur var inn á musterisvæðið í gegnum framhlið fortjaldsins. Og það var í gegnum þetta fortjald sem syndarinn kom inn í forgarðin með fórnardýr sitt. Og innan forgarðsins var brennifórnaraltarið og þar sem eldurinn eyddi fórnardýrunum. Einnig var þar vatnsker sem prestarnir notuðu til að þvo hendur sínar og fætur áður en þeir fóru inn í musterið. Og í hinum heilaga hluta helgidómsins var staðsett 7 arma kertastjaki, en þar logaði eldur dag og nótt, og það var einnig að finna reykelsisaltari sem ábrann reykelsi dag og nótt. Og borð fyrir 7 flatbrauð, kölluð skoðunarbrauð. Og það var svo í hinu allra helgasta að nálægð Guðs var að finna. Þarna var aðsetur sáttmálsarkarinnar.
Á loki arkarinnar voru 2 englar smíðaðir úr skíra gulli og stóðu vörð yfir náðarstóli Guðs. Innan í örkinni voru lög Guðs, boðorðin 10, sem Guð ritaði með eigin fingri. Og þetta nákvæmlega eins og þú varst að benda okkur á, það boðorðin 10 eru þarna inn í hið allra helgasta hluta musterisins. Já, þegar að menn komu að musterinu, að það var stigmagnandi svona heilagleiki, ef ég má orða það þannig, sem að prestarnir upplifðu eftir því sem þeir færu innar og nær þessum helgu hlutum. Og allra einst aðeins prestar eða aðeins presturinn á hverju tíma farið þar inn og aðeins á friðþægingadaginn einu sinni á ári til að stökkva blóði á örkina, kassan, þessa kistu með boðorðinu 10 í. Og þetta var svo heilagt að það var á tímum, sko, þeir óttuðust að þeir myndu deyja þarna inni vegna þess að þeir gerðu svo grein fyrir hver syndugi þeir væru og hvað heilagt og syndlaust sem sagt þessa tákmyndir inn í hinu allra helgasta var. Boðorðin 10, stjórnarskrá Guðs ríkis. Eitthvað sem menn hafa fiktað mjög svo mikið við í gegnum aldirnar, ég að tala um kennimenn, og afskrifa suma hluta boðorðana. En við komum að því seinna. Og þá komum við að númer 5. Hvernig fékk syndarinn fyrirgefningu fyrir syndir sínar? Og þá lesum við í 3. Mósebók 4:33. Skal hann leggja hönd sína á höfuð syndafórnarinnar og slátra henni til syndafórnar þar sem brennufórnunum slátrað. Og svo sér hér, syndarinn tók lambið með sér inn í forgar musterisins og gekk að brennifórnaraltarinu. Þar lagði hann hönd sína á höfuð lambsins og játaði syndir sínar. Þannig flutti syndarinn syndir sínar á táknrænan hátt yfir á lambið sem síðan myndi deyja. Og þar sem Guð ætlaðist til þess að athöfnin yrði hvað mest innihaldsrík fyrir syndarann, átti hann sjálfur að slátra lambinu. Og meðhöndlun fórnar gat verið mismunandi, til dæmis mátti presturinn velja ákveðin hluta fórnadýrsins sér til matar eða stökkva blóðið þess innan musterisins og þannig var syndin flutt frá syndaranum yfir á lambið og síðan yfir til pressins og að lokum inn í helgidómin. Og þegar syndarinn yfirgaf musterisgarðinn var hann ekki lengur undir fordæmingu syndarinn. Við erum til með að minnast þessa þegar við lesum þessar lýsingar í ritningunni musterið að þetta var allt gert okkur til að leggja ríka áherslu á þá leksíu að fyrst þarf einhver að deyja sem jafn hár eða mikilvægur sjálfu lögmálinu, boðorðunum og aðeins Jesús uppfyllti þá kröfu en það var hann skaparinn og skaparinn og þess vegna það svo sorglegt þegar við gerum okkur grein fyrir því að eins og við sjáum og fyllumst lotningu þegar við íhugum þetta að koma inn í musterið að við kennimenn margir í mörgum kirkjudeildum og trúfélögum höfum svona haft tilhneigingu til að afvatna eða gera minna úr mikilvægi sumra hlutana sem þarna eru. Og ég að víkja aftur og aftur að mikilvægi þessi var í hinu allra helgasta. Og tökum eftir því að þetta heitir hið allra helgasta. Þessi hluti. Það Guð sem ákvað þetta nafn til að leggja svona áherslu og mikilvægi þess sem þar inni. Nákvæmlega. Og þá komum við að númer 6. Hver var fyrirmynd hebreska helgidómsins? Og við lesum í Hebreabréfinu 8:1 og 2. Höfuð inntak þess sem sagt hefur verið þetta. Við höfum þann æðsta prest settist til hægri handar við hásæti hátignarinnar á himnum. Hann helgidómsins og tjaldbúðurinnar hinnar sönnu
sem drottin reisti en eigi maður. Svo það til annað musteri. Já, einmitt. Og það ekki á jörðu. Einmitt. Það hið efra. Og þar fer fram núna mjög mikilvæg þjónusta sem við höfum eftir að gera okkur betur grein fyrir. Mikilvægi þess fyrir eilífa sáluhjálp okkar. Já, einmitt. Og þetta jarneska musteri var bara eins og mynd af bara tákmynd. Einmitt. Já, og fórnirnar og þetta allt saman. Það leið undir lok þegar Kristur dó á krossinum. Því þá var lambið við æðsta fórnin, Jesús Kristus sjálfur, að deyja til að friðþægja fyrir syndir okkar. Já, þá var hann búinn að uppfylla það sem myndin benti til. Já. Einmitt. Og svo segir hér, hinn jarneski helgidómur var gjörður eftir helgidómi himminsins og sá sem Móse reisti var skuggi hins himneska og táknaði þann helgidóm sem Guð reisti. Hebreabréfið segir að æðsti prestur okkar við þjónustu í hinu himneska helgidómi til að tryggja okkur eilíft hjálpræði. Og þar að leiðandi engin þörf fyrir endurreist hins jarneska helgidóms í Jerúsalem. Hið sanna musteri sem við ættum að beina sjónum okkar að á himni og helgidómurinn sem fjallað í loka spádómum Biblíunnar á himni en ekki á jörðu þar sem Jesús að þjóna okkur. Og við höfum eftir að komast betur að raunum það síðar í þessari svona leksíu yfirferð allri seríunni. Já. Að það sér stað mjög mikilvægir atburður á himni í hinu himneska helgidómi núna. Já. Og mjög afdrifaríkt fyrir okkar eilífa velferð. Megi Guð hjálpa okkur öllum mannverum, syndurum á jörðu til að taka handritið sem Drottinn gaf okkur Biblíuna í hendur og lesa þetta allt. Því það getur haft með eilífa velferð okkar að gera. Og við getum lært hellingum það hvað á sér stað á himnum með því að skoða þessa mynd sem var gefin. Nákvæmlega, þessu jarneska. Já. Og þá komum við að númer 7. Hvað gerði Jesús í forgarði jarðarinnar? Og þá lesum við Jóhannes 1:29. Sjá Guðs lamb sem ber synd heimsins. Og svo lesum við Guð færði sjálfur hina miklu fórn til að gera syndugum mannkynum mögulegt að öðlast fyrirgefningu. Og þar sem fórnir voru færðar í forgarði hins jarneska helgidóms kom Jesús, sonur Guðs, til jarðar til þess að deyja fyrir okkur. Og þegar hann dó á Golgataheiðinni, rifnaði fortjald hins allra helgasta ofanfrá og niður úr, sem sýndi að helgidómsþjónustur jarneska helgidómsins voru nú úreltar. Og með dauða sínum nam Jesús úr gildi sláturfórn og matfórn. En sanni helgidómur Guðs á himni en ekki hér á jörðinni. Og þegar við lesum það að þegar Jesús dó, þá rifnaði fortjaldið á milli hins heilaga hluta musterisins og hins allra helgasta, það sem bóðurinn 10 voru. Þetta fortjald var handarþykkt ofið tjald og það var alltaf 5 metra hátt, svo það var engin maður á gólfi sem að gat rifið þetta. Ég held bæði vegna þess hvað það var þykkt og þetta var svo hátt, þau gátt ekki náð það hátt upp. Ekki bara án þess að rífa niður fortjaldið. Og þetta rifnaði við það að Jesús gafi bandan dó sem hinn fullkomna fórn sem allar dýrafórnirnar bentu til. Nú var hann dáinn. Og þá var ekki lengur þörf fyrir þessar helgisiða athafnir. Og það að nú gáttu menn séð inn í hið allra helgasta, þar sem að sáttmálsörkin var með boðorðinu 10 í. Gáttu við séð að það var búið að fullnægja endanlega fyrir syndir mannkynsins og uppfylla kröfu lögmálsins, þessa lögmáls sem þar inni í hinu allra helgasta. Og svo segir hér, líf og dauði Jesú Krist og hinn himneska helgidómsþjónusta hans sýna að ekki lengur þörf fyrir jarnest musteri. Okkar himneski æðsti prestur þjónar nú
í hinu himneska musteri og það ekki lengur þörf fyrir jarneska musterið. Og hvergi í Biblíunni að finna fyrirmæli þess efnis að endurreisa það. Ef enn eitt jarnest musteri yrði reist með tilheyrandi dýrafórnum, yrði það ekki Guði þóknanlegt, enda yrði það til þess eins að afneita fórnadauða Krists fyrir mannkynið. Ég ger mig grein fyrir því að það heilmikil áhersla í sumum trúfélögum að leggja áherslu á endurreisn musterisins hér á jörðu. Þess ekki þörf. Nei. Það musterið efra núna sem okkar æðstiprestur þjónar. Það Jesus Kristur. Og hann mun vera þar til að hann kemur til að hinga til jarðar til að ná í fólki sitt. Og þá við eigum eftir að koma nánar út í það, en þá búið að dæma í sem sagt málum allra, eilíf örlög allra. Og þá komum við að númer 8. Hvernig opinberast Jesús í húsgögnum helgidómsins? Og hvert einasta atriði túlkar þjónustu hans okkur til hjálpræðis. Og takið eftir þessum atriðum. Að það í fyrsta lagi brenni fórnaraltarið, að það vísar til fórna Krists á Golgata. Og svo vaskkerið, að Jesús hið lifandi vatn. Og kertastjakinn, Jesús ljós heimsins. Og skoðunarbrauðið, Jesús brauð lífsins. Og svo það reykelsins altarið og réttlæti Jesú blandað bænum réttlátra. Og svo það sáttmálsörkin og hásæti náðarinnar. Og það miskunn Guðs til handa þeim sem brjóta lög hans. Og þá komum við að númer 9, að þar segir, hver okkar æðsti prestur í dag? Og þá lesum við í Hebreabréfinu 4:14. Við þá höfum mikinn æðsta prest sem farið hefur í gegnum himnana, Jesú, Guðs son, skulum við halda fast við játninguna. Og svo segir hér að enn nauðsynlegt að eiga sér æðsta prest sem vinnur að eilífu hjálpræði okkar. Og Biblían segir okkur að það sé enn meðal gangari milli Guðs og manna og það maðurinn Jesús Kristur. Og Jesús okkur eini milligöngumaður. Og þá komum við að númer 10. Hvað Jesús að gera sem æðsti prestur í helgidómi himmisins? Og það einnig í Hebreabréfinu og kafla 7, vers 25. Þess vegna getur hann og til fulls frelsa þá sem fyrir hann ganga fram fyrir Guð, þar sem hann ávallt lifir til að biðja fyrir þeim. Og svo segir hérna að aðalstarf Jesús sem æðsti prestur okkar felst í því að gera hjálpræði okkar að raunveruleika í dag. Krossin á Golgata batt ekki enda á hjálpræðisverk hans okkur til handa, þar sem Jesús, lambið sem dó fyrir okkur, nú þjónandi æðsti prestur á himni. Og á tíma Gamla testamentisins stóð presturinn frammi fyrir heilaleika Guðs og gerðist meðal gangari milli Guðs og manna. Þannig hafði syndarinn stöðugt samband við Guð og Guð hafði stöðugt samband við fólki sitt. Og þegar Jesús hélt aftur til himins, tók hann að þjóna frammi fyrir föðurnum til þess að tryggja okkur hjálpræði. Jesús sá sem tengir okkar breyska mannkyn guðdómlegu ódauðleika. Hann endurreisir samband okkar við Guð og gefur okkur andlegan mátt til þess að lifa sigursælu kristilegu líferni. Og þá erum við komin að númer 11. Hvaða dagur var friðþægingadagurinn? Og við lesum í 3. Mósebók 23:27. 10. dag hins 7. mánaðar friðþægingadagurinn. Skuluð þér þá halda helga samkomu og fasta og færa drottni eldfórn. Friðþægingadagurinn var eins konar dómsdagur í Ísrael til forna. Já, einmitt. Einu sinni á ári. Já. Og táknar dóminn sem á sér stað á himni í lífi allra manna. Og alveg eins og friðþægingadagurinn áður fyrr,
var talin vera svo afdrifaríkur að þeir sem ekki syntu eða tóku mark á þessari athöfn að þeir voru eins og útilokaðir frá hjálpræðinu. En þetta stendur enn til boða í dag fyrir okkur að eiga æðstaprest sem gengur inn í hið allra helgasta en það á himni en ekki hér á jörðu. En við erum ekki þar með að afskrifa kirkjurnar okkar, alls ekki. Heldur að bara þessar táknmyndir sem Guð gaf varðandi helgidóminn á himni að hann átti að vera við lýði í takmarkaða tíma og þessar fórnir allar, helgisiða fórnirnar, þær enduðu þegar að Kristur dó á krossinum. Og eftir það var ekki þörf á slíkum fórnum á jörðu. Nei. Og svo segir hérna að friðþægingadagurinn, eða Jom Kippur, eins og hann kallast, að hann var haldinn helgur einu sinni hvert ár. Og það var á þessum degi, einu sinni á ári, að æðsti presturinn fór inn í hið allra helgasta í musturinu. Þessi dagur var dómsdagur og mjög alvarlegur dagur til iðrunar og íhugunar. Og þessi dagur var sérstaklega ætlaður fólki til þess að koma sér í samræmi milli Guðs og manna. Þeir sem ekki vildu taka þátt í þessari helgistund voru útilokaðir frá Guði. Á hverjum degi ársins færðu prestarnir fórnir til að flytja syndaferilinn yfir til helgidómsins. Þessi flutningur var táknað með því að þeir átu hluta fórnarinnar og stöktu síðan blóðinu á helgidóminn. Friðþægingadagurinn var ætlaður til þess að hreinsa helgidóminn af allri synd. Og Daniel spámaður sagði fyrirfram þann tíma þegar að helgidómurinn á himni yrði líka hreinsaður. Dómur mun verða settur áður en Kristur kemur aftur til jarðar og sá tími verður mörgum þeim til blessunar sem hafa helgað sig Jesú Kristi. Og þetta efni verður tekið fyrir í næstu lexíu. Þá erum komin að númer 12. Hvað var gert á friðþægingadaginn til að tákna útrýmingu syndar? Og þá lesum við í 3. Mósebók 16:8. Og Áron skal leggja hluti á báða hafrana, einn hlut fyrir drottinn og hinn annan hlut fyrir Azazel. Og svo segir hér á friðþægingadaginn voru alltaf valdir 2 geithafrar. Annar var helgaður Guði og var fórnað sem syndafórn fyrir fólk Guðs. Og blóð þessa geithafurs var borið af æðsta prestinum inn í hið allra helgasta og stökkt þar á náðarsætið yfir sáttmálsöskinni. Þetta táknaði blóð Jesú og miskunnsemi Guðs okkur til bjargar frá syndum okkar. Síðan voru syndirnar flutta frá musturinu á táknrænan hátt yfir á hinn geithafurinn sem táknaði Satan. Þessi geithafur var síðan fluttur út í eyðimörkina til að deyja einmanna dauða sem þannig boðar refsingu og endalok Satans sem rót allra synda mannkynsins. Ég vil geta þess að þessi texti nokkuð oft misskilinn á meðal þeirra sem á annað borð þekkja til þessara lýsingar í Gamla testamentinu. Sumir finnst einkennilegt að einhverja syndir skuli vera játaðar yfir þeim geithafri sem táknaði Satan. En sú táknmynd, sá geithafur, hann táknar það og lýsir því að endanlega mun Satan vera gerður ábyrgur fyrir synd í þessum heimi. Í eiskipti og endanlega. En hinn geithafurinn sem var fórnað, hann táknaði Jesú og úttar blóð hans til fyrirgefninga synda okkar. Og bara vegna þessara 2 geithafra, annar táknaði Jesú, hinn táknaði Satan. Má alls ekki misskilja á nokkurn hátt því að þetta hefur svo mikið að gera með eilífa sáluhjálp allra syndara. Það til leið til fyrirgefningar fyrir alla synd eða syndara. En Satan verður gerður ábyrgur formlega endalega endi heims
Og þessi athöfn hér átti aðeins að minna á þá staðreind. Já, mitt. Og svo segir líka að þegar Jesús kemur aftur að sækja fólki sitt, að þá mun Satan verða bundin í 1000 ár, eins og við sáum í leksíu hefti númer 11. Og síðan í lok 1000 ára tímabilisins mun Satan farast að eilífu. Akkurat. Það einmitt það sem þetta táknar með. Og þá komið að spurningu númer 13. Hvað það sem gerir Jesús að okkar fullkomna æðsta presti í dag? Og við lesum í Hebreabréfinu 2:17. Því var það að hann í öllum greinum átti að vera líkur bræðrum sínum, svo að hann yrði miskunnsamur og trúr æðsti prestur í þjónustu fyrir Guði til þess að friðþægja fyrir syndir lífsins. Og Guði sé lof fyrir þá staðreind að hann telur okkur vera bræður hans og systur. Stórkostlegt. Og svo líka vísaði í Hebreabréfi 4:15. Ekki höfum við þann æðsta prest eigi geti séð aumur á veikleika vorum, heldur þann sem freistað var á allan hátt eins og vor, en án syndar. Svo Jesú var freistað. Já, einmitt. Og hann stóðst, hann vann sigur. Nákvæmlega. Og það einmitt þess vegna sem að hann getur verið okkar frelsari. Já. Ég bara segja amen og takk fyrir drottin. Nákvæmlega. Og svo segir hér að Jesús fæddist í mannlegu holdi og að freista til þess að synga. Hann veit hvað það að verða fyrir freistingu og að heyja baráttuna við holdið. Þar að leiðandi hann fullur samúðar og miskunnar þegar við játum syndir okkar. Og Jesús stóðst allar freistingar og gjörsamlega syndlaus. Jesús var sigursæll yfir öllum freistingum hér á jörð og þess vegna reiðubúinn til þess að hjálpa okkur þegar við hvað mest þörfnumst hans. Og þar sem Jesús uppfyllti kröfur lögmálsins fullkomlega, getur hann gefið okkur sitt fullkomna lífverðni til að þekja okkar synduga líf. Þar að leiðandi getum við með djörfum komið fram fyrir hásætti náðarinnar og meðtekið þá náð sem við þörfnumst svo mikið á degi neyðarinnar. Og hann getur hjálpað okkur til þess að fylgja hans fordæmi til að lifa sigursælu lífi. Og það fyrir hans mátt að við getum verið frjáls undan valdi syndarinnar. Og þá hérna bara í lokin 3 mikilvæg atriði sem við þurfum að hafa í huga. Og það í fyrsta lagi að helgidómurinn útskýrir frelsis áform Guðs. Og í öðru lagi helgidómurinn sýnir hvernig Guð leysir vandamál syndarinnar. Og í þriðja lagi að Jesús vinnur núna að sáluhjálp þinni í himneska helgidóminum. Og svo bara spurning til þín hér í lokin, vilt þú meðtaka þá fyrirgefningu og kraft sem æðsti presturinn þinn býður þér í dag frá einu himneska musteri? Sjálfsögðu. Sjálfsögðu gerum við það. Og með þessu þá lýkur þessu hefti í dag og við bara þakkum fyrir.